It's no secret that the most watched sporting event in the world is the FIFA World Cup final, जो अब हाल ही में अर्जेंटीना जीती थी फ्रांस के खिलाफ। अर्जेंटीना का सपना हकीकत है, मेसी का सपना हकीकत है। 36 साल बाद मैराडोना की परछाई को छोड़ अब लियोनेल मेसी की बारी है। तो जाहिर सी बात है, फुटबॉल इज द मोस्ट पॉपुलर स्पोर्ट इन द वर्ल्ड, तो इसका मतलब ये भी हो सकता है दैट द हाईएस्ट पेड एथलीट इन द वर्ल्ड इज अ फुटबॉलर, व्हिच इज द केस। Cristiano Ronaldo earns reportedly $280 million a year from Al Nassr. Now, if you break down those numbers, इसका मतलब ये है कि हर महीने वो $23 million अर्न करते हैं, हर हफ्ते वो रफली $5 million अर्न करते हैं, हर दिन वो रफली $1 million अर्न करते हैं, और हर घंटे वो रफली $32,051 कमाते हैं खराटे मारने के लिए भी। यानी कि जब वो सो भी रहे होते हैं ना, पर घंटा वो 30 लाख रुपए कमा रहे होते हैं। Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. So this got me wondering as to who the richest footballers in the world are. And if you add the endorsements and if you add the advertising and the YouTube channel that Cristiano Ronaldo has, then his net worth comes in. But he still comes in at number 3. Number 2 is Lionel Messi. And number 1 कौन है? Number 1 कौन है? बताइए बाद में।